mames. Según quería traerlos por aquí porque aquí no se pone buena la calle, pero está bien mojado y ahora sí corremos el riesgo de morir, güey, de un putazo. No nos podemos dar el lujo, no así, no una 250. Más adelante que nos pasamos de pendejos un rato. Ya vi, se frena. Bandita.
luego es que se hace una lagunota, banda.